Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ pon g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 37, 38. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 37, 38 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. ဘုရားသခင် မတတ်နိုင်တာ မရှိဘူး။ G'uiˬsha maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 312 hk'awꞈ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Kawˇsenˍtanˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ g'a bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maximus k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ leh maꞈ moˍ teˇ moˍ htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ pon, Htaiˍbaˬ tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ teˇ kaˬ lo yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh haˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ zaꞈ leh dawˇ nyi chehˇ ve, shawˉ pawˍ maꞈ ca bawˆ-e k'o, g'aˇ tuˬ le naˍ, shonˇ tuˬ le naˍ, ngaˬ hui chaw suh maˇ jaˇ la tuˬ le naˍ, yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi, chaw hpfuhˇ hpfuhˇ te dawˇ nyi dawˇ nyi leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ lonˉ bvuhˬ tawˆ la leh mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la ve awˬ g'euˆ lonˉ ba laˇ ve, awˬ g'euˆ ba-e kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, laꞈ ka lonˉ awˬ ha kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ la leh awˬ hkawˇ tawˆ la ve, Kawˇsenˍtanˇ-oˬ, chaw nyi chi ve htaꞈ mawˬ laˇ. Nawˬ maꞈ bawˆ ve chi ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh bawˆ k'o nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi cheˇ k'awꞈ te nawˇ la leh, yawˇ a shaw zaꞈ ve maꞈ yaˇ kuˬ piˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ, maꞈ yaˇ haˉ laˬ sheˍ. Ngaˬ zuhꞈ maˆ chi hk'e te mawˬ ve chi pa taw, maꞈ yaˇ hk'a zaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ nawˬ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tuˬ leh, lehˬ a shuˍ teˇ co-e maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw leh geh juˇ leh aˉ htaw chaw ve hkaˆ bawˆ ve hk'e pa taw, htanˬ tuˬ cawˬ ve, htanˬ tuˬ teˇ maˬ le le htaꞈ lehˬ, laꞈ ka awˬ ha haˉ te bvuhꞈ nehˉ tcuh, hk'a peu-eˬ laꞈ ka awˬ ha haˉ shaweh nehˉ tcuh. Oˇ teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ, yawˇ ve htanˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ ha te nehˉ sheˍ leh, chi teˇ hkui bawˆ-e ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ ve aꞈ maˇ law chehˇ-oˬ, hkui teˇ hkui maꞈ bawˆ-e ve yoˬ k'oˆ leh, maꞈ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ shawˍ leh Maximus ve maꞈ awˬ moˍ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ sheˍ ve yoˬ. G'aˇ leh k'awꞈ la htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo, Roˉmaꞈ ve yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, laꞈ ka chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'awꞈ g'a nyi leh, laꞈ ka chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, vawˆ ciˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. K'awꞈ g'a na htaˇ laꞈ ka chi ve lehˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ jaˇ leh yawˆ yan jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 50 hk'awꞈ hpaˆ hk'e ve awˬ yanˇ te leh, 300 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, te laˬ chehˇ ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Kawˇsenˍtanˇ jawˇmawˇ yawˇ awˬ co-e htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ eˍpaˍyaˍ chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ tehꞈ shawˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ, yawˇ taˍ cawˬ nyaˍ ve taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hui ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ, Roˉmaꞈ eˍpaˍyaˍ chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve eˍpaˍyaˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ laˇ jaˇ leh, fawˉ mehˍ laˇ jaˇ leh, tiˇ pehˍ laˇ jaˇ leh, g'aꞈ dawˆ laˇ jaˇ leh, g'aꞈ k'oˍ laˇ jaˇ leh, cawˬ nyiˇ yuˬ laˇ jaˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ maˇ g'a-o ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo pehˇ te leh hpaw-e peuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhˬ zuhˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ chi ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ lawˬ hkawˇ taˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ leh ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve chi ve g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ taˍ ve pa taw, Kawˇsenˍtanˇ jawˇmawˇ yawˇ awˬ co-e htaꞈ tanˬ leh, Roˉmaꞈ eˍpaˍyaˍ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi laˇ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ gu na-e g'a ve a naˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ gu hawˍ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ sho shaꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ maˇ te g'a ve maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ nyi htaꞈ te leh laˬ tuˬ ve Christmas awˬ nyi awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ teˇ pawˆ ceh ve maˇ heˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tanˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ jaˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ ca guiˇ la ve, teˇ caꞈ teˇ taw piˇ ve, hkehˉ chaw hu piˇ ve hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ ve, nawˬ miˇ ma Saˍraˆ hk'awꞈ k'ai le k'oˆ na nyi piˇ ve, Saˍraˆ yehˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Neˉ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ gaˬ k'o, nawˬ miˇ ma Saˍraˆ yaˇ teˇ g'aˇ g'a chiˇ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Saˍraˆ awˬ aˉ poꞈ k'o hk'aw chehˇ leh jaˇ na pa taw, hk'awˇ g'uiˬ chehˇ ve, ngaˬ lawˇ pfuhˍ Aˍbraˍhanˍ 100 hk'awꞈ, ngaˬ 90 hk'awꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, yaˇ hu yaˇ paw tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Paw kaꞈ paw maˇ g'a, hu kaꞈ hu maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ-a k'oˆ ve leh k'oˆ leh nyi ma hk'aw dawˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'awˇ g'uiˬ chehˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw Saˍraˆ chi g'uiˬ ve le. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Neˉ nyi hk'awꞈ 12 12 yaˇ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a chiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Iˉcaˆ paw la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpawˇ lo shawˍ nyi k'o, chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi k'o, ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve yoˬ. Ca te k'ai maˇ g'a-oˬ. Naˆ tsuhˇ hpawˇ seˉ piˇ nyi a yaˆ k'awꞈ nyi kaꞈ, Hkaˍnanˍ beˬ daˇ a yaˆ k'awꞈ nyi kaꞈ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ nyi kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ leh awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ cawˬ puiˉ kaꞈ, Saˍraˆ awˬ hk'aˬ hk'e te g'a yaˇ cawˬ maˇ g'a ve, maˇ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve cawˬ heˆ laˇ. G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve htaˇ, Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui awˬ Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ ehˍ ve aˉ yaˇ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ gaˇ leh maˇ ponˬ laˇ puiˉ kaꞈ, nawˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ hui shehˆ g'aˇ hpeh tsuhꞈ leh aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ hkanˍ g'a. Toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Kuiˬ baˬ peuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ taˇ k'oˆ loˬ. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh k'awꞈ hehˇ jaˇ pa taw ca taˆ leh baˬ keu ve chaw kaꞈ, aˬ miˍ shaˉ monˇ leh kaꞈ monˇ suh peuˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo chehˇ a ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ, yawˇ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma yonˍ le. Aˬ miˍ chi hk'e ceh ve awˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ a lehˬ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve a, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui aˬ miˍ hk'aw loꞈ e kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a ponˬ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ chehˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬ lo ha lo hpehꞈ la ve, aˬ miˍ toꞈ k'ai a laˇ ve, miˬ caw hiˆ baˬ a laˇ ve, aˬ miˍ hk'aw caw poˆ baˬ a laˇ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha te a ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 13 te leh 38 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ lawn awˬ hk'aw leh ka naˉ 13, 18 leh 20 awˬ hk'aw lo, Zaˍhkaˍriˆ, Eˇliˇsaˍbehˆ ve awˬ hpawˇ Zaˍhkaˍriˆ paw hkuˇ bon yehˬ lo kanˉ te ve, Eˇliˇsaˍbehˆ k'oˆ ve chaw, chaw meh ma, chaw meh ma k'oˆ laˇ ve pa taw yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ ve, yaˇ maˇ paw g'a-oˬ ve, maˇ paw puiˉ-oˬ ve awˬ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ a heuˆ cawˬ maˇ g'a-oˬ ve chaw meh ma k'oˆ ve awˬ meh g'a-oˬ ve. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Zaˍhkaˍriˆ chi awˬ bon yehˬ lo G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve awˬ yanˇ ceuˬ pa taw ca tuˉ tanˇ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ g'a meh piˇ tuˬ ve, Zaˍhkaˍriˆ yawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ kaꞈ chaw meh ma hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le, chi ve hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve yoˬ Zaˍhkaˍriˆ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ to nawˬ geh ca k'oˆ la kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha te tuˬ ve kaꞈ nawˬ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ chi paw la ve hk'a gaˬ nawˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ. Nawˬ caꞈ k'aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Zaˍhkaˍriˆ g'a yawˇ tuˉ taˇ tuˬ te peuˬ a leh, yawˇ awˬ yanˇ peuˬ htaˇ tawˆ la htaˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ-oˬ. Shu nyi ve teˇ naˇ chi hpaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ mawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma meh piˇ-oˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ meh piˇ k'oˆ leh, tawˇ yaw g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Zaˍhkaˍriˆ G'uiˬsha te puiˉ ve a maˇ yawˬ. Yawˇ a shu le, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ paw hkuˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ hkawˇ cawˬ ve ပညာရှိ teˇ tiˉ hpiˇ hkehˇ k'oˆ ve hk'e le. Teˇ ceuˬ hpawˇ lo ceh tiˉ, Liꞈ hpu hpawˇ ceh tiˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ ceh tiˉ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ ceh tiˉ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ ca tawˍ tsuhˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ a law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ laˇ ve, maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca tawˍ tsuhˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve law. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o lehˬ g'a hkanˍ tuˬ ve ngaˬ hui ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la taˍ ve htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 37, 38 yaꞈ sheh htaˇ, Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ awˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ k'o, yawˇ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve yonˍ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ le k'o, yawˇ awˬ yaˇ miˇ haˉ Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ te ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ sha hpawˇ cawˇ teh ve, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ tanˬ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tcuh le k'oˆ leh sha hpawˇ cawˇ teh ve teˇ pawˆ, neˇ hk'awꞈ chi nyi chi nyi haˉ heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, neˇ hk'awꞈ k'o chi nyi nyi chi nyi haˉ heuˆ daꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh ka tiꞈ te teh taˍ ve teˇ pawˆ, oˇ ve te teh taˍ ve teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ Maˍriˆ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ ve hk'e maˇ heˆ. A sho-eˬ ve nyi hk'awꞈ hpaˇ aˬ, hk'a jaˇ awˬ g'aˬ maˇ k'ai. Hawˍ tehˬ tehˉ kuˬ hkaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ ca zuhꞈ-e. Online hk'aw lo k'oˆ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ to yawˇ yaˇ miˇ haˉ hk'a dehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ awˬ to ceh yawˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ. Ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ, Yoˇsehꞈ ngaˬ maˇ heuˆ sheˍ ve aˬ, laꞈ k'awꞈ maˇ toˇ sheˍ ve pa taw ngaˬ maˇ heuˆ maˇ chehˇ ve aˬ, hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu pa taw, nawˬ hk'aw lo yaˇ hu la tuˬ ve, oˇ ve nawˬ yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ chi yonˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve anˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ yaˇ hu yaˇ paw ve k'oˆ ve chi aˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ paw g'a ve aˬ. Maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ yawˇ yuˬ leh keu htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ g'a ve aˬ. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ te ve aˬ. Maˍriˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve aˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ ve yoˬ ve aˬ. hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e g'a hpehꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ buˇ teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, taˍ uiˍ jaˇ ve, yawˆ yan jaˇ ve, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ haˉ geh lo kaꞈ yaˇ paw la tuˬ ve, meꞈ htoꞈ mehˆ yaˇ paw la tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ maˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ geh gaˬ k'o, ngaˬ hui g'awˬ daꞈ tuˬ peh jaˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a neˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ hpehꞈ g'a neˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ caˉ pyaˇ chehˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ sehˉ piˇ nyaˍ yaˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te gaˇ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve k'oˆ ve yonˍ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Kaˍnaˆ meh ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ e a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi aˬ htoꞈ ma te tcuh le ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw laˬ k'o, iˉ kaˆ nyiˇ tsuhˇ tuˬ ve iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ teh ve hkawꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve yoˬ. Hk'o keu leh biˇ-oˬ k'oˆ htaˇ, nyiˉ leh oˇ hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ aꞈ ca taw tcuh ve yoˬ. Mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ. Iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh la ve, shaˍ guiˬ htuˉ peuˬ hk'aw keu-a ve k'oˆ k'o hkehˇ-a sheˍ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ keu-a ve jeˬ muꞈ hk'u hk'aw lo keu ve k'oˆ k'o hkehˇ-a sheˍ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chaw yaˇ hkui sheh nyiˇ tsuhˇ tuˬ ve jeˬ muꞈ iˉ muꞈ hk'u lonˉ, haˉ pui muꞈ hk'u lonˉ teh ve, iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve, oˇ ve nyiˉ-a leh hkui sheh tsuhˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh piˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui yoˬ law, hk'aˬ hk'e te maˇ te-a. G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ a shu yonˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ yonˍ kaꞈ neˇ haiˬ yonˍ ve. Hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu a heˆ laˇ? Nawˬ awˬ moˍ k'o chaweh haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ te caˇ. Neˇ haiˬ neˇ shiˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ yonˍ ve, Yeˍsuˆ ve yaˇ ceh maˇ yonˍ gaˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ yonˍ ve. Nawˬ awˬ moˍ k'o haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ te caˇ, nawˬ te g'a ve. Nawˬ bon yehˬ hk'oˆ pawˇ ceh, nawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chehˇ taˆ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'aꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ ve, te g'a ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh yonˍ-e ve chi pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ biˇ-oˬ ve pa taw, oˇ hk'e k'o nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'oꞈ-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e ve lehˬ sha ve yoˬ. Paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, mawˬ la g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca na mehˉ g'a, oˇ hk'e k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a shu loꞈ-e gaˬ tuˬ ve le. Chaw yaˇ maˇ te g'a kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw loꞈ-e ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˇ tawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui ve g'oˍ ehˉ chi hiˉ ve mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh, mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ g'oˍ hkeh mehˍ leh, shi keu ve htaꞈ dawˇ chehˇ ve g'oˍ chi ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˇ venˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Taˍ meuꞈ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hko teˇ hpaˍ yehˬ miˉ lonˉ te k'o, yehˬ miˉ hpeꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Taˍ meuꞈ lonˉ cawˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o hoˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o hoˆ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o hpaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo shaw shehˍ hpaˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e leh, venˇ hk'aw lo loꞈ la ve, mehˆ meuˇ naˆ e ve hkawꞈ naˍ riˍ yehˬ miˉ hoˆ ve yawˇ suhˍ naˍ lehˬ gaˬ ve pa taw, ngaˬ venˇ hk'aw k'oꞈ e gaˇ ve, nawˬ k'oꞈ e gaˇ k'o nawˬ loꞈ e hpehꞈ, loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍlaˍoˆ awˬ baˬ g'a tehˉ ve awˬ lawn k'o, yehˬ miˉ lonˉ aꞈ yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpeꞈ k'awꞈ te ve naˉ, yehˬ miˉ ehˉ ve chaw chaw yaˇ ceh bon loꞈ e g'a ve, Kaˍlaˍoˆ sheh loꞈ e maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, g'oˍ naꞈ hkawˇ k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ, Chi ve htaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ chehˇ le k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ? G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ te g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ meuꞈ jaˇ awˬ maˇ caˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, hpfuhˇ loˍ jaˇ hpu pehꞈ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, liꞈ awˍ gaˇ jaˇ liꞈ awˍ tcuh laˇ. No, no, G'uiˬsha maˇ te laˇ. Awˬ meuꞈ k'o, kanˉ te leh awˬ g'a te caˇ tuˬ yoˬ. Hpfuhˇ loˍ k'o, nawˬ kanˉ te leh hpu g'a caˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ awˍ gaˇ k'o, nawˬ liꞈ g'aw leh, liꞈ g'aw kuiˬ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, တဘဝလုံး naˉ supernatural hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, hpehꞈ jaw meuˍ ve awˬ leuˉ paˉ k'o hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha te g'a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve liꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ te g'a ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve, tuˉ tanˇ ve te ve, yawˬ ehˉ tuˉ tanˇ ve, gu ehˉ tuˉ tanˇ ve, venˇbaˆ pawˍ tuˬ tuˉ tanˇ ve, tuˉ tanˇ ve g'aˇ hteꞈ te tcuh ve, awˬ liˇ teh piˇ ve, heh chi ve te nyi, chi ve te nyi, awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh piˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh piˇ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a. Venˇbaˆ pawˍ tuˬ chaw yaˇ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ awˬ to chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh ca hkanˍ pfuhˇ la ve yoˬ. Yaˇ chaw shaˍ lonˉ mvuhˇ leuˬ maˇ suh sheˍ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ Christmas htaˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, yawˇ ve yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo cawˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yehˬ teˇ hkeh ce loꞈ-e ve yoˬ. Tawˆ la maˇ gaˬ. Aˉ taˍ te beˆ tawˆ-e maˇ g'a. K'oˆ lo k'awehꞈ te leh hk'e te hpehˇ keu piˇ leh awˬ hk'oˆ awˬ keu piˇ leh chiˇ tawˆ piˇ maˇ tawˆ la, maˇ tawˆ la puiˉ tawˆ la maˇ g'a. G'aꞈ yehˬ ehˉ-oˬ, chi ve k'oˆ k'awehꞈ te ve awˬ hk'oˆ lo taˆ-e a mehˆ k'o chi awˬ pe le hk'oˆ taˆ-e ngaˬ g'awˬ taˆ laˇ te ve, g'aꞈ yehˬ ehˉ maˇ shiˍ pyaˇ pyaˇ g'a hteꞈ kuˬ g'a hteꞈ hpeˇ dawˇ k'o g'a hteꞈ g'a hteꞈ oˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw tuˬ keu k'ai. G'aꞈ yehˬ ehˉ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ kaˇ laˇ, awˬ chi hk'oˆ chehˇ ngaˬ g'awˬ taˆ laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hteh duˇ cuˬ tsuhꞈ leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'oˍ hk'aw loꞈ-e leh g'aꞈ yehˬ ehˉ htaꞈ laꞈ sheh te yuˬ leh awˬ hk'oˆ chiˇ teh piˇ-a ve yoˬ. G'aꞈ yehˬ ehˉ peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to tiˉ k'o aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw hpehꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ hkui tcuhˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ lehˬ ngawˉ peuˬ nehˆ peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ maˍ piˇ ve, chaw yaˇ na maˇ g'a ve pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ te maˇ g'a taˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ to ca te la ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'aw ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ceh awˬ leh meuˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˉ chaweh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. ဘုရားသခင်ကို နက်နက်နဲနဲ ယုံကြည်ဖို့ လိုတယ်။ ဘုရားသခင် မတတ်နိုင်တာ မတတ်စွမ်းတာ ဘာမှ မရှိဘူး။ ဘုရားသခင်သည် အရာခပ်သိမ်းကို တတ်နိုင်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဘုရားသခင်ရဲ့ ကူညီမစမှုကို ကျွန်မတို့ ရဖို့ရန်အတွက် ဘုရားသခင်ကို နက်နက်နဲနဲ ယုံကြည်ဖို့ လိုတယ်။ Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ, naˉ chaweh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la le. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Mvuhˇ haw meuˇ leh vaꞈ hpuiˇ chaˇ meuˇ chiˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Suhˆ cehˬ mvuhˇ haw meuˇ laˇ k'o, meuˇ laˇ k'o, naˇ naˇ k'ai ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve a k'oˆ ve chaw, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi lehˬ cawˬ maˇ jaˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hpiˇliˇpaiˍ Manila lo cawˬ ve radio awˬ hk'aw lo ve bon hkawˇ a peuˬ k'o, mvuhˇ haw hk'aw bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve lehˬ, ngaˬ hui ve Internet hpaw ve ceh kaꞈ mvuhˇ hk'aw lo bon hkawˇ hk'a biˇ taˆ la ve hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve, England mvuhˇ miˬ ve, Australia mvuhˇ miˬ ve, Singapore ve htaꞈ tanˬ leh le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve maˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ te chi te bon maˍ hkawˇ hk'a biˇ taˆ la chehˇ ve. Na kaꞈ na sha jaˇ ve yoˬ. Na kaꞈ na mehˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ peh jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ g'awˇ kuˬ kaꞈ peh jaˇ. G'a leuˆ caˇ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ g'awˇ kuˬ g'a shi baˬ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh Hkriꞈ lehˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui chi naˉ chaweh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ tuˬ loˍ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˇ tawˆ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ce luˬ e luˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Shu k'oˆ ve maˇ heˆ, bon maˍ paˍ k'oˆ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi naˉ chaweh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ naˉ chaweh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ teh taˍ k'o, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mehˆ leh miˬ shaˍ paˉ kuiˬ lo ca te mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw meuˇ iˉ kaˆ uiˍ taˆ yehˬ paiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yonˍ tcuhˆ maˇ yeˬ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ paiˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ haw hk'aˬ ma meuˇ ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ leh hk'aˬ ma htuiˍ kaꞈ htiꞈ maˇ paiˍ. Miˬ hiˆ kaꞈ maˇ paiˍ, iˉ kaˆ htoꞈ kaꞈ maˇ paiˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yonˍ hk'aˇ foundation awˬ geu naˉ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw naˉ chaweh yonˍ k'oˆ ve chaw awˬ geu naˉ piˇ. Ngaˬ hui bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve kuˉ kuˬ cehˬ hk'e ceh yonˍ ve tiˉ k'o kanˉ maˇ hpehꞈ. Awˬ k'aˉ g'a tawˆ baˬ chehˇ ve, awˬ geu mvuhˇ hpi ceh k'ai ve hk'awˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ hkuˇ la peuˬ. Mawˇ miˬguiˬ hk'aw hk'a gaˬ naˉ chaweh loꞈ e a taˍ ve awˬ geu teˇ geu cawˬ ve awˬ cehˬ lehˬ, naˬ taw e maˇ paiˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ naˉ chaweh duˇ ti taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha te puiˉ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ doˆ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ geh k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. Chaw Kaˍlehˆ k'oˆ ve hpaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te na yuˬ ve le? Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ hui ca jaˇ nyi, chaw 12 g'aˇ ca jaˇ nyi tcuh ve. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'eun ngaˬ hui ca bawˆ e yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kawˍ nu 10 g'aˇ maˇ hpehꞈ mehˍ, yawˇ hui chaw uiˍ jaˇ mehˍ, yawˇ hui a shawˍ k'o ngaˬ hui k'o paˉ ceˬ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh, g'awˬ hpfuhˇ beˬ hpfuhˇ a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, chaw 10 g'aˇ ve hkawˇ na leh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ve hkawˇ maˇ na ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ hpaˆ ceh teˇ sheˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ ve loꞈ e yoˬ te chehˇ ve. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve pa taw teˇ pawˆ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ caw toˇ a leh teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ, Kaˍlehˆ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ nawˬ meh la Yawˇshuˆ a ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ hk'e htaˇ, niˬ maˇ 40 hk'awꞈ teˇ sheˍ oˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ehˉ ceh teˇ sheˍ oˇ loꞈ e leh bawˆ e te ve chaw 10 g'aˇ awˬ, niˬ maˇ ve k'oˆ ve a maˇ na leh, beˬ hpfuhˇ laˇ pa taw ngaˬ hui a k'awꞈ caw toˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi 45 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, ngaˬ a shaꞈ k'aꞈ 80 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, hk'e kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Heˍbronˍ chi ve bawˆ yuˬ tuˬ ngaˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ geh lawˬ htaˇ Kaˍlehˆ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hpehˇ k'ai, hk'a dehꞈ na yuˬ-a ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, caˇ te leh mawꞈ k'aw meuˇ lo gaˬ-oˬ ve caˇ tuˬ maˇ g'a k'awꞈ caˇ leh teˇ hkui k'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui yoˬ. Leuˉ leh Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ peuˬ k'o, 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha piˇ ve ka tiꞈ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ, hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ, taˇ hpehˇ k'ai piˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh biˇ la tuˬ ve, hk'e k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, yehˬ sheh Maˍriˆ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, အကြွင်းမဲ့ ဆက်ကပ်အပ်နှံမှု ဘုရားသခင်သည် အရာခပ်သိမ်းကို တတ်နိုင်တယ်လို့ ကျွန်မတို့ ယုံခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားသခင်ပြုချင်သော အမှုအရာအတွက် ကျွန်မတို့ရဲ့ ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်အားလုံးကို အကြွင်းမဲ့ ဆက်ကပ်အပ်နှံဖို့ လိုပါတယ်။ Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ. Chiˇ aꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ. Htaiˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Kanˉ maˇ peuˬ sheˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ sheˍ. Maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le geh hto piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, aꞈ kaˇ taˆ liˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ maˇ tawˍ hk'aˬ maˇ tsuhˇ ve cawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ taˍ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naˇ chaweh yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh yawˇ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hko shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ suhˉ ve hko lo teˇ maˬ te teh taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, ciˬ g'uiˬ maˇ k'a laˇ pa taw g'aˇ hteꞈ go la leh suhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hko shehˍ hpaˇ chi hko awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve vaˇ pfuhˇ geh lo k'ai ve yoˬ. Vaˇ cehˬ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ yehˇ gaˇ k'o ngaˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yehˇ, nawˬ htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ pfuhˇ geh g'a htu tawˆ tuˬ ve mehˍ. Maˇ htu tawˆ k'o maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ma. Nawˬ htaꞈ maˇ htu tawˆ k'o ngaˬ yehˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o htu htu, htu baˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a liˇ baˬ ve mehˍ. Nawˬ htaꞈ g'a jiˆ hkuˇ tuˬ ve mehˍ. Awˬ hpaꞈ maˇ liˇ baˬ leh maˇ jiˆ hkuˇ k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Jiˆ hkuˇ k'o ngaˬ vaˇ maˇ hpehꞈ-o ve awˬ. Maˇ liˇ baˬ leh maˇ jiˆ hkuˇ k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ maˇ g'a. Awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ yehˇ gaˇ k'o nawˬ a loˍ yoˬ. Vaˇ cehˬ htaꞈ htu ve yoˬ. Liˇ baˬ ve yoˬ. Jiˆ hkuˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ hk'ehꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hko jaˇ hpawˇ lo k'ai leh cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ vaˇ dehꞈ chi ve a te leh tcuhˉ loꞈ la leh hko awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tcuhˉ keu ve yoˬ. Yehˬ sheh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ciˬ g'uiˬ maˇ k'a leh goˇ a ve suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vaˇ cehˬ tiˉ k'o mehˇ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha mehˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpuiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai teh leuˇ baˬ taˉ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve, Ngaˬ k'oˆ ve nyi ma, ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve miˇ yaˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a, ngaˬ ve kanˉ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ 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 k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve ceh ceh, G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.